They all see that it's a lie, 'cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Without giving a warning, I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Ini kan durian kecil ya. Kalau ini durian gede. Kameramennya tenang. Durian lumi guys. Ini durian besar. Luar biasa YouTuber Asia Tenggara. Ini tuh isinya. Duriannya banyak kali deh. Enggak jadi nyoting. Enggak. Itu ada bukan? Langsung ke pokoknya itu sekitar 30.000 per buah. 30.000 per buah. Ini durian apa itu namanya, Bang? Durian montong. Durian montong. Pemirsa bisa lihat bagaimana isinya. Mungkin selama ini kita di Kuta Jane Tenggara hanya kita lihat durian-durian biasa yang kita beli dengan harganya 1 biji Rp6.000 ataupun paling mahal itu Rp10.000. Berbeda dengan durian montong ini, pemirsa. Durian montong ini kalau harga kebun kita petik di kebun 1 biji kata Pak Sriputin Rp30.000. Sampai Rp35.000. Ya, sampai Rp35.000. Boleh dicoba, Bang? Dicoba makan, Bang? Kamera boleh di zoom. Boleh dicoba makan, isinya. Luar biasa, Bang ya. Jadi Luar biasa. mulai dari rasanya, mulai dari kulitnya sangat jauh sekali berbeda dengan durian pada umumnya. Dan rasanya kita akan coba. Gimana? Sangat luar biasa sekali. Ini guys, terus. Ambil kontennya terus. Ini luar biasa ini guys. Jadi alhamdulillah guys kita akan Itu gara-gara udah matang semua nih Pak. Oke. Bang Saret, terima kasih nih Bang. Ya. Yang mana yang mantap nih yang bisa dibawa satu aja? Mantap nih Bang. Aduh, Sangat besar ya. Sangat besar ya. sebenarnya cuma 1 nih jatah, tapi karena Aziz dikasih 3. semua borong nih guys. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie, 'cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show.